Zeus, el señor del cielo y del destino. Desde el monte más alto de Grecia, el Olimpo donde las nubes se enroscan como serpientes y el cielo truena con voz de mando, reina el más poderoso de los dioses. Zeus, hijo de Cronos, señor del rayo y el trueno, padre de dioses y de hombres. Su figura es imponente, su mirada una tormenta contenida. En su puño derecho brilla el relámpago, arma forjada por los cíclopes durante la antigua guerra contra los titanes. Este es su relato, no contado por los mortales, sino como él mismo podría haberlo narrado, con voz de trueno y verdad inmortal. El nacimiento del rey. Yo, Zeus, nací del vientre de Rea, mi madre, una diosa de la tierra, y de Cronos, mi padre, el tiempo devorador. Cronos, temiendo una profecía que decía que uno de sus hijos lo destronaría, devoró a cada uno de mis hermanos al nacer. Hestia, Deméter, Hera, Hades, Poseidón, todos fueron tragados por su propio padre, pero Rea, desgarrada por el dolor y la esperanza, me ocultó en una cueva en la isla de Creta, entregándole a Cronos una piedra envuelta en pañales. Allí fui criado por la ninfa Amaltea, alimentado con la leche de una cabra celestial y protegido por los curetes, que danzaban y golpeaban sus escudos para callar mi llanto. Cuando Zeus alcanzó la madurez, no fue la paciencia sino la astucia la que guió su mano. Con la ayuda de Metis, diosa de la sabiduría, engañó a Cronos haciéndole beber un brebaje que lo obligó a vomitar a sus hijos. Así comenzó la titanomaquia, la guerra entre los titanes y los dioses olímpicos. Durante 10 años, el cielo y la tierra se sacudieron con nuestro combate. Yo lideré a los dioses, y al fin con mis rayos derribé a los titanes. A Cronos lo encadenamos en el Tártaro, y así ascendí como rey del cielo, mientras mis hermanos recibieron sus dominios: Poseidón, el mar; Hades, el inframundo; amores del señor del Olimpo. Pero ser Dios no es solo gobernar, es también sentir las pasiones de los mortales y superarlas con una intensidad que el corazón humano apenas podría soportar. Zeus fue amante, seductor, padre, muchas veces disfrazado, muchas veces irresistible. A Hera, su hermana y esposa, la desposó tras 1000 ardides. Se convirtió en cuco para seducirla durante una tormenta, y luego la hizo su reina. Con ella engendró a Ares, dios de la guerra; Hebe, diosa de la juventud; y Eileitía, diosa del parto. Pero Zeus no fue fiel. Su lista de amores es larga como la eternidad. A Leda se le apareció en forma de cisne, y de esa unión nacieron los gemelos Cástor y Pólux, así como Helena de Troya. A Europa la sedujo como un toro blanco, y la llevó sobre su lomo cruzando el mar hasta Creta. Con ella tuvo a Minos, Radamantis y Sarpedón. Con Alcmene, disfrazado de su esposo Anfitrión, engendró al más célebre de los héroes, Heracles. A Dánae se le apareció en forma de lluvia dorada, y así nació Perseo, el matador de Medusa. De su unión con Mnemósine, la memoria, nacieron las 9 musas, inspiradoras de todo arte. Sus conquistas no se limitaban a mujeres. Algunos relatos antiguos lo vinculan con el hermoso mortal Ganimedes, a quien llevó al Olimpo como copero de los dioses. Poderes y símbolos del padre de los dioses. Mi poder es vasto, mi voluntad ley. Yo domino el cielo, el clima, el rayo. Mi mirada juzga desde lo alto y mis decretos son inquebrantables. El rayo, arma principal de Zeus, es símbolo de su capacidad para castigar, iluminar y destruir. El águila, su ave sagrada, lo representa como señor del cielo, y fue ella quien devoró el hígado de Prometeo como castigo eterno. El cetro, signo de autoridad suprema. El roble, árbol sagrado, cuyas hojas susurran los designios del destino. Su trono de oro en el Olimpo está rodeado de nubes y resplandores. Allí, entre banquetes y deliberaciones, Zeus gobierna a los dioses, a veces en armonía, a menudo en disputa. Zeus y los hombres. Yo doy la lluvia a los campos, la victoria a los reyes, la justicia a las ciudades. Pero también castigo el orgullo desmedido, el crimen sin remordimiento, la impiedad. Soy protector de los juramentos, defensor de la hospitalidad, guardián del orden. Zeus es padre de héroes, guía de reyes, pero también puede ser cruel. Castigó a Prometeo por robar el fuego, provocó el diluvio que destruyó a la raza humana por su corrupción, y lanzó a Semele una visión tan divina que ardió en llamas por pedir verlo en su gloria plena. El final que nunca llega. Muchos han profetizado que un día seré derrocado como lo fue Cronos. Algunos murmuran que nacerá un hijo que me superará. Otros dicen que el destino, incluso para mí,
está escrito en piedra por las Moiras. Pero mientras el trueno retumbe en los cielos y los hombres miren hacia arriba temerosos del relámpago, yo soy Zeus, eterno, imponente, señor del Olimpo y del destino. Epílogo. Así permanece Zeus, en la cumbre del mito y del cielo, no como una figura de piedra, sino como símbolo del poder absoluto, del deseo incontrolable, de la justicia que a veces es ciega y otras veces divina. Su historia no es solo de guerras y amores, sino de la complejidad del poder y del ser. Porque donde hay tormenta hay Zeus, donde hay ley hay su voz, y donde hay mito su sombra es la más grande. Deja tu comentario si te gusta este tipo de contenido, comparte y deja un corazón dorado si te ha gustado. Nos vemos en el próximo video.